أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, бу жума, Аллагь буюрса, эсгережекбиз Пайхаммар алайгьиссаламны муъжизатларын. Пайхаммар алайгьиссаламны айында. Сизге де белгили болгъан кюйде, къардашларым, 18-инде гетген айны башлангъан эди Рабиул аввал ай. Олар дагъы да мавлет ай деп де эсгериле, Пайхаммар алайгьиссалам дюньягъа гелген ай экен саялы. Ахырынчы гюню итнигюн болажакъ, Аллагь буюрса, 16-сында ноябрны. Шу гелеген итнигюн, 16-сында, мавлет айны ахырынчы гюню бола. О саялы, къардашларым, шу ай чыкъгъынчагъа, иншааллагь, сёйлежекбиз. Биз де, башгъа имамлар да башгъа тюгюл, къардашларым, кёбюсю гьалда акцент этилинип сёйлене Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьакъындан. Муъжизат деген недир, къардашлар? Муъжизат деген зат алай затдыр. Сиз эшитесиз насигьатларда муъжизат деп, сиз эшитесиз насигьатларда карамат деп. Дагъы муъжизат деп айта, къардашларым, оьнге биз йимик, сиз йимик халкъ обычно этип болмайгъан, оьзюню къолундан яда къаркъарасындан гелмейген гьюнер, алай гьюнер, айрыча оьзлер булан сыйлы пайхаммарланы ва элчилени Аллагьу Таала савгъатландыргъан, башгъа адам этип болмайгъан ва оьзюню халкъы, тухуму, тайпасы, миллети, сонг умматы талап этген заманда шо муъжизатны гёрсетип болар йимик, шулай пагьмугъа айта Аллагьу Таала берген муъжизат деп айтып. Пайхаммарлардан гелеген шолай ишге айта муъжизат деп, Аллагьны сыйлы, Аллагьгъа ювукъ болгъан валилерни къолундан гелеген, къаркъарасындан чыгъагъан, этилеген гьюнерлеге айтылына, къардашларым, карамат деп айтып. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала кёп уллу муъжизатлар булан савгъатлагъан болгъан. Лап уллу муъжизаты Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бизин шариат китапларыбызда эсгерилеген, къардашларым, дурдур Аллагьу Таала берген Къуран калимасы. Алай Къуран калима оьзю къыямат гюн болгъунчагъа бир гьарпы сама алышынмайлы, Аллагьу Таала оьзюню сакълажакъ. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муъжизаты оьзюню яшавуну узагъында, гиччиден тутуп уллу болгъунчагъа да узатыла туруп, гьар иш ерине етишген заманда талапгъа гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсете туруп ва бир де оьзю талап этмеген заманда да Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны арив сыпатламакъ учун оьзюню къаркъарасындан чыгъарып гелген муъжизатлары бар. Озокъда, муъжизатлары кёп Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны, шондан бир нечени эсгерейик, къардашларым. Ибну Умар радияллагьу ангьума айта: قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Биз бир сапарда, Абдуллагь ибну Умар айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче эдик деп айта. فدنا منه أعرابي. Бир авлакъда турагъан араб адам бугъар ювукъ болду деп айта. Бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: يا أعرابي، أين تريد؟ Не мурадынг бар? Къайсылайдыр, Аллагь буюрса, деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну булан, арив сёз булан бугъар бир калималар сёйледи деп айта. قال: إلى أهلي, агьлюмню ягъына бараман деп бу авлакъда турагъан араб айтды дей. قال صلى الله عليه وسلم: هل لك إلى خير؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды деп айта: сени бир яхшылыкъгъа тюзлесем нечик болур деп айтып. Бу араб айта: не яхшылыкъдыр о деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Сен ислам динни де къабул этип, иман шагьадат да гелтирип, Аллагьны бирлигине ва Мугьаммад пайхаммар да ону къулу да дюр ва элчиси де дюр деп шагьатлыкъ этмекге чакъыраман сени деп айта. Бу заманда бу авлакъда турагъан араб айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: ким сени булан бирликде дагъы да шагьатлыкъ этип бола бу сени ишинге, Аллагьны бирлигине ва сен чакъырагъан динге, Сенден къайры дагъы ким шагьатлыкъ этип бола?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир токъташма сююп, инанмагъа сююп йимик, бу, ай, оьзюню гьакъындан сёйлей чи дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мени де Аллагьны элчиси деп ва къулу деп де шагьатлыкъ этмакъгъа чакъыраман», — деп айтып. «Сенден къайры ким болур шугъар шагьатлыкъ этме?» — деген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «О, муна шо терек болур», — деп, бир терекни гёрсетген, шо авлакъны, къолну ичинде, о, неги, йыракъдагъы бир эретуруп турагъан терекни гёрсетген деп айта. Муну хабарлай оьзю шо сапарда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче сапарында болгъан Абдуллагь ибну Умар деген асгьабасы. О терек, деп айта, гертиден де герти къолну, уллу къолну ичинде, онда бир ягъада токътагъан эди деп айта. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо терек шагьатлыкъ этип болур деп айтып айтмакълыгъы булан бирче, шо терек, деп айта, о янгъа чайкъалды, бу янгъа чайкъалды деп айта шо терек. حتى قامت بين يديه, оьзюню тамурларын бир-бирлеп, бир-бирлеп, шо ерге багъып гетген тамурларын, къолун шулай тартып алагъан заманда, бирев басса, оьзюню къолун басмасын деп, нечик адам тартып ала буса, шо ерге багъып бегилген тамурларын бир арлатып, бир арлатып чыгъарып деп айта шо терек. О янгъа, бу янгъа чайкъалып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувра алдында эретурду деп айта. فاستشهدها فشهدت الشهادتين. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо алда эсгерилген иман шагьадатны гелтирмакъгъа тиледи, талап этди деп айта терекден. Шо терек «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деп иман шагьадатны эки де шагьатлыгъын этди деп айта. ثم أمرها فرجعت إلى مكانها. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о терекге ишара этди, къайтарып барып шо къолну не еринде токътагъан эди буса, гьар тамуру оьзю чыкъгъан чакъы еринден къайтарып узатылынып гирип, бегип, къайтарып шо терек эретуруп оьсме башлады деп айта. Гёресиз, къардашларым, булай хабарланагъан заманда бир етгиликли кюйде бизге англашылмай буса да ярай. Болса да, къардашларым, бир оьзюбюз бир аз замангъа гёз алдыбызгъа гелтирип къарасакъ шо болгъан агьвалатны, терек оьзю бир ерде эретургъан. Нечик Аллагьу Таала сыйлагъан иш ерине етишген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, гьатта терек тамурлар булан бирче чыгъып, гелип, алдына шагьатлыкъ этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлерине герти этип, о бириси, авлакъда турагъан арап да, кочевой арап деп айта огъар, аърабию деп айта. Дагъы шолай адамны гьатта шагьатлыкъ этип, иман шагьадат гелтирер йимик, шолай тереклер де нечик къуршалгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ишине. Сонг да бир дагъы керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гече юрюй эди деп айта, في غزوة الطائف, Таиф къазаватында, баягъы гёресиз, Таиф къазават бек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ичинде къыйналгъан, ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ташгъа тутгъан къазаватларындан бириси, дин учун, ислам дини учун. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Таиф къазаватдан гелеген заманда, وهو واسن, Пайхаммар, ай, به سنة نوم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къаркъарасын жыйып болмай деп айта. Талмакълыгъындан, къавшалмакълыгъындан, яраланмакълыгъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къалгъый туруп, шулай юрюп барагъан еринде, эретуруп юрюйген кюйюнде, къалгъый туруп, юрюй туруп, тувра бир терекге багъып къалды деп айта. Оьзю де билмейген кюйде, оьзю де гёрмейген кюйюнде. فاعترضته شجرة سدر. Муну къаршысына, алдына сидру терек деген терек тувра алдына къаршы чыгъып къалды деп айта. Ай, къаршы алдында деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону да гёрмей, о къарангы бир якъдан, бир яндан къавшалгъан, бир яндан юхулу кюйде шолай юрюй туруп, тувра терекге багъып къалды деп айта, оьзю де билмеген къайдасында терек деп айта, эки ярылып гьазирине. Эки ярылып шулай эретуруп турагъан терек. Тап-таза шу тёнгегине ерли эки ярылып шулай, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тийип къалмасын, зарал болмасын деп айтып, парх ачып шулайына багъып, эки ярылып къалды деп айта. Тувра шону алды булан, оьзюню ортасы булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюп гетип болар йимик. Гёресиз, къардашларым, бизге буса шулай болурму эди иш? Уруп бетибизни де, башыбызны да бирев тюйгенде йимик, токъалагъанда йимик, ончакъы да бир уллу мугьур да алып токътар эдик биз терекге бакъгъан болгъан бусакъ. Амма сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буса, гьатта оьзюнден зарал гелмесин, тийип къалмасын деп айтып, Иш ерине етишген заманда ташлар, жан-жаныварлар, гьатта тереклер шолай парха ачылып да ёл берген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, къардашларым. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам минди деп айта оьзюню Ухуд тавгъа. Ухуд тавгъа минген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, Усман асгьаба да бар эди деп айта, радияллагьу ангьум. فرجف بهم الجبل. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьзюню асгьабалары булан Ухуд тавгъа минген заманда тав чыдап болмай къартыллама башлай деп айта. Къартыллама башлай деп айта, ер тербенген заманда аваз да этип, нечик ер къартыллай буса, шо кюйюнде тав къартыллама башлай деп айта, шолай ер тербенип чайкъалагъанда йимик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабалары да булан оьзюню уьстюнде оьретуруп къалмакълыкъны гьайбатлыгъындан. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «اثبت أحد، فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان». «Токъта ерингде, гьей Ухуд», — деп айтып, тавгъа багъып сёйледи деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Сени уьстюнгде оьретуруп пайхаммар да бар. Сени уьстюнгде оьретуруп сиддикъ да бар», — ай, Абубакар асгьабаны айта. «Сени уьстюнгде оьретуруп эки шагьит де бар», — деп айтып айтды дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню де сав заманы, Абубакар асгьабаны да сав заманы, эки де Умар, Усман асгьабаланы да сав заманы. Шо гьайбатлыгъындан къартыллап турагъан тавну, Ухуд тавну, къардашларым, бир-эки сёз булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып токътатды деп айта. Ва мундан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу муъжизатдан озуп, дагъы да муъжизатлары баян болду деп айта. Не муъжизатлары? Умар асгьаба къачан гечинген, къардашларым? Осман асгьаба къачан гечинген, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинип, сонг Абубакар асгьаба гечинип, сонг ондан сонг гелген Умар асгьаба гечине, сонг Осман асгьаба гечине, къардашларым. Шулар экиси де шагьит болажагъын тавну уьстюнде туруп, эретуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюнден сонг къалып, яшап оьлежек асгьабаланы шагьит болуп гечинежегин де айтды деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашларым. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибну Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы айта: «كان حول الكعبة لقريش 360 صنما». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каъба уьйню фатгьу этип, ай, Мадинадан Маккагъа гёчюп, ислам дин булан къуршап, Каъба уьй ислам, Макка шагьар ислам динни къабул этип, исламгъа айланды, шариатгъа айланды дейген гюн деп айта. Шо Каъба уьйню дёрт де ягъында 360 ханчлар бар эди деп айта, идоллар, крестлер бар эди деп айта. Каъба уьйню янгыз дёрт де ягъында, гьали биз таваф этеген шо кругланы ичинде деп айта, 360 шолай ханч бар эди деп айта. Гьар ханч, гьар идол шолай оьзлер мрамор булан, къургъашын булан бегитилип, шончагъа да бегетген эди деп айта, еринден тербетип болмас йимик. Гьали бир затны къуюп, бир нечик бола, бетонну заливать этемсе, арматур булан, бир зат булан, шо кюйде тербетип болмас йимик, шо кепинде бегитген эди деп айта оьзлер къуллукъ этеген ханчларын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Макканы ачгъан йыл Каъба уьйге багъып гелген заманда, абзарына тюшген заманда, оьзюню къолунда аса таягъы да булан, ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди деп айта, охуй туруп Къуран аятны: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا». Гьакъ гелди. Батил зат, ялгъан зат, герти тюгюл зат гетди. Шолай гьар бир тюрлю герти болмагъан зат гете деп айтып, шу Къуран аятны да охуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бери бакъгъан ханч бар эди буса, шо оьзюню аса таягъы булан шолай ишара этмеклиги булан, Шо нечакъы уллу мраморлагъа бегиген буса да, ва оьзюню къуюп салгъан эди буса да, къургъашын булан, оьнге темир булан, багъыр булан, оьнге зат булан, шулай бир оьзюню мубарак къолу булан, ай, оьзюню къолундагъы таякъ булан ишара этмек булан бот демегине тюше эди деп айта гьар бир ханч. Бетине бакъдырса, елкесинден тюше эди, елкесине бакъдырса, бетинден тюше эди деп айта гьар бир ханч. 360 да ханчны бир ишара этмеклиги булан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай ишаралар этмек булан янчды, тозду деп айта, Къуран аятны охуй туруп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буйругъу булан барысын да шуну таваф этеген, бусурманлар таваф этеген ерден чыгъарып ташлагъыз деп айтып берип, ханчланы алып гетди деп айта. Гёресиз, къардашларым, Аллагь берген муъжизат, пагьму Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа янгыз къолу булан тюгюл, къолундагъы таякъ булан ишара этген заманда шончакъы да бек бегиген ханчланы еринден тозду деп айта. Шуну йимик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бир керен ансарлардан биревню бавуна, абзарына гирип къалгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да болгъан, радияллагьу ангьума. وفي الحائط غنم, о абзарны ичинде, бавну ичинде къойлар бар эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай гирип гелмеклиги булан бары да къойлар, шону ичиндеги бары да мал, жан-жанывар суждагъа тюшюп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа багъып, барысы да сужда этип къойду деп айта. Къозусу, къою, эркеги, тишиси булан нечик болур эди? Гьали бир ерге гирип барсакъ, бир уллу ажайып тамаша зат тюгюлмю, къардашларым? Барысы да бир йимик сужда этип къойду деп айта къойлар. فقال أبو بكر, Абубакар асгьаба айтды деп айта: «يا رسول الله, – деп айтды дей. – نحن أحق بالسجود لك منها». Я бу къойдан эсе, бу къойлардан эсе, жан-жанывардан эсе биз тийишли тюгюлбюзмю? Буланы чы мунчакъы гьакъыл табатын, инсангъа етишмей буса да буланы пагьмусу, гьакъылы, шулар да сени къадирингни билип, танып сени, сужда этип къойду. Биз тийишли тюгюлбюзмю, гьакъылны еси гьали болгъан, сагъа сужда этмеге?» – деп айтып айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «إنه لا ينبغي السجود إلا لله تعالى». Булар магъа гьюрмет этмекликни, мени тангламакълыкъны, мени элчи экенимни, пайхаммарлыгъымны билип сужда этди деп айта. Гьакъылы бар инсангъа буса, Аллагьдан къайры затгъа, гьеч бир затгъа сужда этмеге ярамас деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюгер сужда этмекден гери урду деп айта. ومن ذلك, шолай муъжизатларындан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, عن جماعة من الصحابة رضي الله عنهم, асгьабаланы жамааты хабарлай: «Биз шолай бир тынгламайгъан бир тюе бар. Я Расулаллагь, бир кёмек этсенг», – деп айтып берип, бирлери тилеген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «Гел къара, шу абзарыбызда бир айтгъанны этмейген тюе бар. Шогъар не этегенни билмейбиз, не амал этегенни билмейбиз», – деп чакъыргъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гирип абзаргъа бу тюени чакъырды деп айта оьзюню ягъына. Къырыйына баргъан адамгъа шулай чабагъан, яда абзаргъа гиши гирсе чабагъан тюе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрген заманда бек гьайбат булан токътай деп айта. Бек эдеп булан токътай деп айта. Гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдында чёкдю деп айта. Шу ал аякъларын чёгюп, нечик бир баса, эки баса олтура буса, турагъан заманда да бир баса, эки баса туруп тура чы тюе. Шону йимик бир басып, эки басып, астаракъ алаша болуп, алаша болуп чёгюп, гьатта оьзюню шу яягъын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этегине салды деп айта. وقال للحاضرين, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шонда бар чакъы, шу ерде ортакъчылыкъ этеген чакъы адамлагъа айтды деп айта. والذي نفسي بيده ما من شيء بين السماء والأرض إلا يعلم أني رسول الله ما خلا عصاة الإنس والجن. Мени оьзюню къудраты булан яратгъан, мени нафсим оьзюню къудрат къолунда болгъан Аллагь булан ант этемен деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу сиз гёреген кёкню де, ерни де арасында гьеч зат ёкъдур, мен Аллагьны элчиси экенин билип тюгюл эсе деп айтды дей. Шу кёкню де, ерни де арасындагъы гьар бир жаны бар, жанывар, жаны ёкъ зат, тав болуп, таш болуп, жан болуп, мен элчи пайхаммар экенни барысы да биле», — деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «ما خلا عصاة الإنس والجن», асси бусурманлардан да ва асси жинлерден де къайрылар деп айтып айтды дей. Ва сиз, къардашларым, Аллагь сакъласын бизин асси инсанлардан этип къоймакъдан, пайхаммаргъа инанмайгъан. Гёресиз, гьатта таш, тав, гьар бир зат таный Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, асси инсанлар да, асси жинлер де танымай деп айтып айтды дей. Бу тюеге не къыйынынг бар? Не учун сен булагъа бу кепде къарав гёрсете эдинг деп айтып айтгъан заманда, о тюе оьзюню этегине башын да салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къант этди деп айта. Зигер этди деп айта. Булар мени гиччиден берли кёп ишлете эди. Булар мени гиччиден берли кёп ишлете эди. Амма къурсагъым тойгъанча, тояр чакъы аш бермей эди. Не башгъа емтик бермей эди. Гьали энни буса мунча къыйын да тёкгенден сонг, мени гиччиден къарт этип ишлете туруп, сойма да сюйген эди. О саялы бираз къаравлукъ гёрсетдим, я Расулаллагь, деп айтып айтды. Расул, къардашларым, бу ерде де бизге кёп зат ачылып къалды Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан. Мундан бизге уьлгю болду, къардашларым, гьайванны да, жан-жаныварны да инжитмеге ярамайгъанны гьакъындан. Гьатта жан-жаныварны да инжитмеге ярамайгъанны гьакъындан. Бир-бир адамлар, ола алып бир гелинни де башын гётерме къоймай дейгенлер бола. Озокъда, гелин гелин болгъандан сонг, гишини ожагъына баргъандан сонг, опурагъын да жувмай, ишин этмей де болмас. Амма, ой, о ожакъгъа адам къыз берип къойма яраймы? Къыз берип къойма яраймы? Олар чы къурсагъы тоюп ашагъан адамлар тюгюл. Олагъа иш буса бола деп айтып берип, шолай тайпа адамлар бола, озан гьакъындан жамаатлар сёйлейген, къардашларым. Шолай адамгъа зулму этмеги, зулму этмеги, гьатдан оздурмагъа инсангъа чы къайдан ярасын, жан-жанываргъа да яратмады бизин шариатыбыз. Гёресиз чи, тюе Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны алдына гелип нечик къант этди. Булай бир газель деген жан бола, бек арив жан, булай исбайы жан. Бир арап шону тутуп, ав этип, гьалиги заманда олай бир сейирликге ав этсе тюгюл эсе, ач адам да ёкъ. Дагъы о вакъти чарасыз болуп, шолай ав этмеге, охотиться этмеге борчлу бола болгъан адамлар. Шолай бир арив тиши, шолай бир газельни тутуп къойгъан бир шолай авлакъда турагъан арап. Дагъы муну байлама да байлап, бу юхлагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа арекден туруп, бир уллу тавуш этип: «Я Расулаллагь, сенден бир мадат, бир кёмек», — деп айтып берип, бу зат кимдир? Газель, шо антилопа, дагъы жайран дейик дагъы, къумукъча жайран деп айтамы экен деп эсиме геле шо жангъа. Шо жайран Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан кёмек излей деп айта. «Не кёмек этейим сагъа?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды деп айта. «Мени шо тавну тюбюнде эки балам бар, — деп айта. — Мен янгы къозлагъан эдим шо эки де баланы. Шо арап мени тутуп къойду, мени Аллагь бугъар ризкъы этгендир дагъы», — деп айтып айтгъан. «Ярай буса, шону бир ахырынчы гезик барып, эки де шо баламны ичирип гелейим», — деп айтгъан. «Шу мени ашап къойгъунчагъа», — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юхлап турагъан бу арап да булан о жайранны йиберди деп айта. Жайран барып, балаларына ичирип гелди деп айта. Гелген заманда къайтарып оьзюню ерине де байлап, бу заманда бу арап уянып къалды деп айта. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: ألك حاجة؟ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу арап: «Я Расулаллагь, бу ерде токътап къалгъансан, мени де уятмагъансан, магъа бир къуллугъунг сама ёкъму?» — деп айтып айтды дей. «Бар». «Ярай буса, шу жайранны йиберип къойсанг ярамасмы?» — деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Валлагь, неге ярамай? Бек ярар», — деп айтып берип, бу арап да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзюн къабул этип, йиберди деп айта о жайранны. Жайран баягъы эркин жан чы, бир арив атылып, атылып юрюйген жан, бир герип аякъларын алса, 3-4 метрни сама аладыр. Шо кюйюнде гезей туруп, «أشهد أن لا إله إلا الله وأنك محمدا رسول الله» деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Аллагьны бирлигине де, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гертилигине де шагьатлыкъ эте туруп гетди деп айта, къардашларым. Аллагьым тавфикъ этсин шолай сыйлы болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатына етишмеге тангала къыямат гюн бизге де, бары да бусурманлагъа да, къардашларым. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери булан, муъжизатларын шулай эсгерген заманда шолар булан пайдаланып, Расулуллагьгъа сюювюбюз артып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтагъан ёлларда юрюмеге магъа да, сизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашларым.